octopus. Hoe kijken ze jullie octopus? Zie jullie zo? Ja, meneer. We were fortunate enough to see the octopus, and the amazing thing about that is, yes, for most of the learners, they also saw the octopus for the first time. But for me, it was an experience because I got to see the octopus with learners. Octopus. 100% great for me. Denk toch goed op. We zijn er niet. Maar die. Uit Squidward. Was het een rocky shore en is het een sandy shore? Nee? Die rocky shore, als die shoreline wat die rotsen heeft. Als hij bang is, kijk niet zo weg. Nee, schrijf niet zo een beetje achter toe als hij bang is. Nee, niet weg. Hij is bang. Zijn die bij komen, hè? Waar zit de krunie? Als die pen op die type octopus. Weet je, dan moest different soort octopus. Nee? Zoals die is meestal van jouw kleintjes. Right? The aim behind the programs that we do have is to explore and engage with nature in a way that it sets everything aside where we have that fear for animals, we have that fear for this or the other, and seeing the octopus, it was just amazing for them because they got to see an animal up and close, and to show them, for me being able to be there, to show them, look here, you don't need to be scared of this animal, look here, we can touch it, and that was amazing. Amazing.